Kojo yɛli bala lan ye, kojo yɛli suma lan ye. Ayaye, oye. Saharatu Alhassan n bela zuɣu yili kpani ka nyɛ pukpara. N daa bi kɔra ka fan rediyo nima ka bɛ ti ku yina ni res ni ti paɣiba ti bɔhim pukparigu din daa nyɛ ti yina ka m pili pukparigu n daa bi kɔra. Di daa ku niŋla dagu bihibihi ŋɔ di daa dii bi ne ni n-ti ti amaa pukparigu maa di ŋuna. Ti paɣaba maa bɛ daa ka lala baŋsim din kana maa ka lahabali ti daa wuligi li n-ti sokam ka ya ŋɔ paɣa kam yina kpɛri ni. Bɛ daa bi tiri ti koya amaa bɛ ni wum faan redio nim ni yɛli ni bɛ kpaŋsim bɛ maŋ sɔŋ ti ka ti ko din daa nyɛ ti yidaannim yina nti ŋmahi kɔbiti maa n-ti n-ti ti. Wuhiri ti paɣaba maa ni ti yina ko ka ti daa kpe koli maa ni ka koli maa niŋ ti nyaɣisim. Ti kɔrila kawana ni biinsi. Ti ni kɔri shɛli m-bala mari n-nyɛ biinsi maa. Oo sinkpula sinkpula. Yɛlimaŋli din taɣi ti nyɛla kulintam maa ti yɛn ʒili taha puuni paɣaba n-nyɛ ti. Di tam maa di mali ti wahala ni pukparigu maa suhi ni namda shɛŋa domi nonsi bela puu maa puuni. N daa ku niŋdila yiŋ daguli daangi ni ka bɛ ti yɛli pukparigu maa ti niŋdi maa tiŋkpaŋ maa di bi dara. N nyɛ lɛbigimsim domi ti ni daa ʒi ka che Dagbaŋ kurili bini bani n-neei ti nini ka ti kpe li n-nya ka bihi maa shɛba chani shikuru ti mini ba zaa yi bela puu maa ni. Di zuɣu n nyɛ di daalifaani pam. Di zuɣu biɛɣu kam puhirimi ka paɣiri ba. Di paara ti kpuɣiri kulintam ŋɔ maa ni pilli bahibu n tooi mi nyɛ kpalan pia amaa n daa bi bahira kpalansi atata ti mini ban tumda sambila sana bumboŋɔ aba amiru ti mini ban kɔra. Princess.